133 e ngaahi Saame ʻuluaki ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku ou lave atu ki ai. Vakai hono ʻikai lelei, hono ʻikai sai. Ko e fononga ʻa e kāinga fakataha foki, kaveinga, ta kei kau pē. Ko u tuʻu hake ʻo fai ʻa e talangofua ko eni. Ko u laveʻi atu pē hoa ʻo e Faifekau Pule ʻo Melipoane, ʻoku ne fehuʻi ki hono kaungānofo, ko hai siana. Ko hoku hingoa ko Taniela Manu, ko ʻeku lele mai mei ʻUtui. Ko e kui ki Haʻavakatolo. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki hangē ko e lea kuo tau toki ongona, fakamulituku ʻaki ʻa e lea tatau, ʻoku ou fakamolemole atu au. Ko hoʻomou tatau ʻe fai ki he talēkita, ko hotau fōtunga pē ia. Ko e ʻai ke u toe kau ai hono lava e meʻa ʻoku ou haʻu ai ki ʻAositelēlia ni. Ko e hā kuo tuli pongipongi ai au vahefonua. Pea ʻoku ou fakamolemole atu he vahefonua ni. Naʻa ku fakahohaʻasi ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻUhinga ʻeku haha mo vahefonua ko e sea ʻo e kōmiti langa, kōmiti ngāue ʻa e Kolisi Siaʻatoutai. Pea kuo kamata langa ʻo e fakalakalaka e kolisi. Pea ko e fānau ai mei ʻAositelēlia ni, ʻAmelika, Nuʻusila, Siamane, Pilitānia, mo e ngaahi tapa kehekehe. Ko ia kuo fai ai ʻa e ngāue pea mo e kau sētuata maʻu mafai ʻaneafi. Pea nau tali kiate au ʻosi ʻoange honau ngaahi ʻinasi he pule leʻoleʻo. Pea ʻoku ou kole ange kiate kinautolu, ko e hā haʻamou tali kiate au, kau fiemālie. Fanafana pē mātuʻa sētuata ʻe niʻihi te mau fononga fakamaile ua. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Vakai he ʻoku ʻikai, ʻoku lelei pea ʻoku ʻikai sai, ʻoku sai ʻetau fakataha. Ke tau kau fakataha he fononga, hangē ko e kaveinga ʻoku ou fokotuʻu, ta kei kau pē. Ko ia e ʻuhinga kāinga, fokoutua e motuʻa ni ʻi he vahefonua ʻeiki ni. Ko e fakaongoongo ko e hā e tali ʻa e vahefonua kau foki. Fanongo pē he ngaahi talanoa, ʻoku ou fakafetaʻi pē ki ai. Ko e folofola ko eni, ko e lea eni naʻe fai ʻe Nehemaia ki he kāinga ʻIsileli heʻenau foki mei he fakahē, mo ʻomai ke taulanga ʻa Selusalema. Pea toe ʻalu kehe ha taha. Laveʻi ʻe Nehemaia ʻoku ʻi ai pē kau ʻIsileli mo e kau Siuta ʻoku nau takai holo tuʻa ʻā. Ne feinga ke fakamāpopo e kakai ki loto ʻā. Pea ka tali ʻa Nehemaia, meʻa fakafiefia. Ko e feohi, ko e felōngoaki ʻa e kāinga naʻa nau foki mei he fakahē. Fakamulituku ʻaki ʻe Nehemaia. Pea ʻoku ʻikai te ne ofo ai he ko e toto. Ko e laumālie ia e fakahoha kuo u fai ʻi he ʻaho ni, ke fai teunga ʻaki ʻa e vahefonua ni. ʻOku ou fakamolemole atu kuo u toki lele mai eni ʻaʻaku ki homou vahefonua ni. Mei he taʻu ʻe 40 ʻeku fai fatongia ʻi he Siasi ʻi Tonga, Puleʻanga Fonua Vavaʻu, haʻu ki Tongatapu, lava ikuna, tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi, toe ui pē ke u hoko atu e ngāue. Ko eni kuo toe ui ke u lele mai ʻo fai e ngāue ko eni. Ko ena pē kuo faifai pea tau maumauʻi e fuʻu ngāue mo e maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ni, ke pehē ke tau talanoa paʻanga. Fakamolemole atu, Ko ʻeku kaveinga ʻoku ta kei kau pē. Fakafoki ki he kaveinga. ʻOku ta kei kau pē. Tātoki Pulelā, ʻoku ou fakamālō atu. Hangē ko e lave kuo u fai. Ko ʻeku toki lele mai eni ʻaʻaku ia ki homou vahefonua. Pea u haʻu ʻo huluni homou vahefonua. Pea u pehē ko e tala, ko ia pē kuo vahe haʻane lea, ko e tuʻutuʻuni fakakonifelenisi fakavahefonua ia. Ka ʻi ai ha taha ʻoku lea he ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻene kato mo ʻene sila, he ʻilo ki ʻAositelēlia ni, ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ko e anga ia ʻeku tauhi e konifelenisi Tongatapu, taʻu ʻe nima ko e MC ʻa e konifelenisi. Ka ko e anga ia ʻeku taukei. Mai e lisi mo e polokalama, ko hai ʻoku lea, tuʻutuʻuni ki he Setuata Lahi, teuteu e kato mo e meʻa ko ia, ʻave ki he fāmili ʻo e lea. ʻAositelēlia, fai pē hoʻomou tuʻutuʻuni ʻa moutolu, ʻikai ke u kau ha meʻa ʻe taha. Ko ʻeku fakaongoongo pē au, pe ʻoku ta kei kau pē pe ʻikai. ʻOfa lahi atu ki he faifekau pule leʻoleʻo, kau mai mātuʻa faifekau, faifekau mei ʻōfisi. Mālō hoʻomou fai ʻetau ngāue. Fiefia ʻeku lele mai koeʻuhi pē ko hoʻomou faifekau pule leʻoleʻo, naʻa ma toutou ako he Kolisi ʻa Toutai. Faifekau ni, taʻu lahi ʻene tiuta lahi Kolisi ʻa Toutai. Toe tauhi laipeli, toe faiako ʻi he ngaahi taʻu Kolisi ʻa Toutai. Houʻeiki mo hotau kāinga, fakaʻosiʻosi e kiʻi fakahohaʻa ko eni. Meʻa ange ʻamanaki fai ʻene tō e malanga Kolisi ʻa Toutai. Tānga ua ʻoku teʻeki ʻasi ange kau faihiva, kau ai ʻa Koloti. Ko u lue mai ki muʻa, toʻo e vaʻakau 19. Fokotuʻu e kolisi, kamata e ouau. ʻAlu au ki he fakavaʻa lēsoni, sio mai, nau toki hūfaki tahataha ki he kau faihiva he matapā. Nau kamo mai ke ʻoange vaʻakau, ʻikai ke u kalokalo au. Ko u tāpei hiva au ki he himi tuku. Meʻa mai e pule. Kātaki e kolisi ʻo meʻa hifo. Kae meʻa e palesiteni mo e kau faiako ki tuʻa. Tā ko ē kuo tuputāmaki e pule ia. Tā ko e lea ena ne fai ki hoʻomou faifekau pule leʻoleʻo, kau mai kau faihiva. Kau faihiva, naʻa mou ʻi fē? ʻIkai ke ʻi ai ha tali. Meʻa ange e pule. ʻA mou sio ko mou tōtōhi, meʻa mai palesiteni ʻo malanga. Mou sio ke haʻu ʻa e vale ʻo 19 ʻo tau ngali poto ai. Ko e motuʻa eni. Ko u kei lele ʻaki pē. Ko e motuʻa vale au, tapu mo houʻeiki. Ha ʻuhinga kuo toe fekau ai e motuʻa vale, tapu mo houʻeiki, ke u hake mai hoʻomou fuʻu taulanga ni. ʻE kei ngali poto e tuʻutuʻuni ʻa e kau taki ʻo e siasi. Neongo ko ʻeku taʻu 75 eni. ʻAho mo e pō ʻeku tangi pē mo e lotu. ʻE u sio pē ko hoku hoa he taimi kotoa pē he naʻe tangi heʻeku haʻu. Kei fai pē tangi ʻa e finemotuʻa ni, ki he finemotuʻa mei Koulo pea mo Lofanga. Pea ʻalu ki Haʻapai ʻo tangi ai. Ko Vavaʻu ʻikai ke fai ha tangi ai, ko e lotu pē. Naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ʻUtui, ko e lotu. Pea naʻa nofo noa pē motuʻa ʻUtui ka ko e haʻu ʻo tangi muimui ʻiate au. ʻOua naʻa mou tā ki Tonga naʻa tupu houhau e taʻahine. Ka ko e tau talanoa fakafiefia pē. Ko ʻeku kaveinga ia ʻoku ʻuhinga ai ʻeku kei fokoutua heni. Haʻu e tali ʻa e setuata lahi ʻa e vahefonua mo hono tokoni. Mātuʻa setuata, kau faifekau. Ko mou ʻio mai pē ʻo hapai mai he falaiti ko eni ko ʻeku foki he Tokonaki ki Tonga. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he kōmiti mo e kau taki. Hili pē māhina ʻe taha mo e konga heni kuo u hoko atu ki Nuʻusila fai e feinga paʻanga tatau pē. ʻOsi fetuʻutaki Nuʻusila tau fetaulaki he konifelenisi, siʻi hoku ivi te u afe au ki Tonga. He ʻoku ou ʻofa au ki hoku ʻofaʻanga. Ko ia ʻa e fakahohaʻa kuo u fai. Fakamanatu ʻeku kaveinga. Vakai hono ʻikai lelei, hono ʻikai sai, ko e fononga e kāinga ʻo fakataha foki. Pea ko e fiemaʻu ke tau fetokoniʻaki. He ʻoku tau kei kau pē ʻi he huafa hotau ʻEiki. Fakaʻosi e fakahoha ko eni. Māfana he malanga ko eni. Pea ko e punake mo e folofola ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakahoha ko eni. ʻApasia ki he ʻOtua, he ko ia naʻa ne fakatupu ʻa māmani. ʻApasia ki he Tuʻi, he ko ia ʻoku ʻoʻona e kalauni mo e haʻa tuʻi ʻo māmani. ʻApasia ki he Tamai, he ko e ʻulumotuʻa ia e fāmili ʻo e toʻutangata. ʻApasia he ko e Hau, ʻoʻona e mālohi mo e ko eni. ʻApasia he ko e ʻAlo, naʻa ne fai hotau veteange, leva malanga ʻe tau. Mālō atu. Mālō ki he faifekau mālōlō, Taniela Manu. ʻA e lea mālie ki he haofanga, fakafai ʻaki e fakaholo ʻilo, mo e kaveinga ʻoku ke folau mai ai. ʻIkai ke puli ʻiate kimautolu, folau atu e konifelenisi, tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pea mo e MC he ngaahi fatongia, ʻoku ʻi ai e talamonū mo e ʻofa atu ʻiate koe mo e ngaahi fatongia ko ia. Kole atu pē ke tau hoko atu ai pē ki he vahe Vikatōlia, vahe Kuinisilani, fakamolemole. Pea ka hili ko ia ʻe ʻoatu leva e lea ʻa e setuata ko eni ko Angakehe. Pea hoko mai ai e vahe Vikatōlia, nau kole mai pē, ko e anga ʻenau faingamālie pea toki lea e setuata lahi, pea tau hokohoko atu ai pē. Fakaʻilonga mai ʻa Kenipela, pe kuo mou lava hamou kiʻi fatongia pe ʻikai, ka tau hoko atu, mālō. kei ui pē au kia koe Sīsū. Te u ui au ki ho huafa. He paea mo e liʻekina. Pea ka mole ʻeku meʻa kotoa, te u ui pē au kia koe Sīsū. Te u ui au ki ho huafa. Ko koe ko e ʻAlifa ʻOmeka. Ko koe ko e Māʻolunga. Ko e Fuka koe ʻo e ikuʻanga. ʻAuhio e meʻa kotoa. Moʻoni hoʻo fakatauʻatāina. Fanongo mai ʻEiki, fanongo mai ki heʻeku tangi ʻa pata mai. Fakamoʻui au ʻEiki Sīsū, ʻi he lahi fakaʻofoʻofa. Fanongo mai ʻEiki, fanongo mai ki heʻeku tangi ʻa pata mai. Fakamoʻui au ʻEiki Sīsū. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, and don't let me down. When my enemy comes, let him find me protected by your Holy Spirit. Glory be to you. I need your help, oh my Lord. Don't let me down. I need your touch, oh my Lord. Don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me down. Look at me, look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me down. I need a touch of me. I need a help, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me down. I need a touch of me. Oh Lord, answer my prayer. Restore my strength. Don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Mālō, mālō, Vahe Kuinisilani. ʻOatu pē hoʻomou faingamālie, neongo e fetōtōaki, ʻoku ʻikai ke kakato homou ngaahi faiva ʻanepō, ʻo e ʻaho ni, mou kiʻi tukutuku atu, mahino kiʻi lahi ange homou kelesi, lava lelei ia he ʻaho ni. Mālō. Fakamālō atu ki he kau sētuata. ʻI he anga ʻetau fononga. ʻIkai ke kakato ʻanepō, ka ko e fai ʻo fakamāmani ia. Ko eni tuku atu e faingamālie. Founga ko eni, ʻa e meʻa te mou aʻu ki ai. Fakatātā atu e tēpile, koeʻuhi pē ko e ngaahi fatongia. Ko e kole eni mei he sekelitali, koeʻuhi ko e miniti ko eni ʻo e fakataha fakavahefonua, ʻoku teʻeki ai ke maau, ʻe toki ʻoatu e faingamālie, tufaki atu haʻane maau e miniti ʻa e fakataha fakavahefonua. Mālō. Kātoa Pulekila. Tuku pē ke mau hūfanga atu he tala melie, mo e tala mālie, mo e tala fungani ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho, pea mo e kosipeli fakakoloa ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Kae ʻatā muʻa mo e toʻutupu ʻo e Vāhenga Vikatōlia ke fai ʻemau fakalāngilangi ʻOtua ʻo hangē ko e tala ʻa e Saame 30 veesi ʻuluaki. Te u fakahikihiki koe ʻEiki. Pea moʻoni pē he ʻaki kuo fai mai he Saame 118 veesi ʻuluaki, fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻUluaki action song pea mo e fekau kuo mau lele mai mo ia. Neongo ai pē faingataʻa mo e poʻuli, mo e longoaʻa, mo e puputuʻu, mo e ilifia. Sihova pē, ko ia e maama, ko ia e tataki, ko ia e tauhi, ko ia te ne pukeʻi kitautolu, pea ko ia e fakamāʻopoʻopoʻanga. Mou meʻa mai. I will trust in you and all that meʻa pē ʻoku fakamāʻopoʻopo kitautolu ki ai, ko e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Tau maʻu ivi, tau maʻu kelesi, tau maʻu maama, tau maʻu moʻui. Fakafetaʻi ʻoku afe mai e ʻOtua ke fakamanatu mai pē tau maʻu e moʻui ko ia. Maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e toetuʻu, ko e fili kuo toka, ko e poʻuli kuo tō. Fakafetaʻi ko e lao kuo toe hā. Vava e matapā naʻe songo. Tuʻu maʻu ʻetau falala mo ʻetau tui. Fakafetaʻi. Fakamolemole pē kātoa ke mau fai atu e kiʻi hiva. Pea ko e fakahinohino mo e fekau kuo ʻomi he kiʻi hiva ko eni, ke ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. ʻAve ki ai e langilangi, fetukutuku ki ai. ʻAve ki ai e mafai mo e poto mo e fakaʻapaʻapa mo e kolōlia. ʻAve ki ai ho ʻatamai mo ho loto kotoa. Ngāue kotoa naʻa tau fai he vahefonua ko eni, fakamuiʻa mei Vikatōlia, ke ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē. Mou meʻa mai. Fakafetaʻi. Talaloto ia 2 Tesalonaika vahe 3. Talamai he veesi 5. Kau talafekau ʻo e Fuakava Foʻou, ʻi heʻenau pehē ʻoku ʻikai ke mau feʻunga. Ko homau feʻunga ʻoku mei he ʻOtua. Tā ko e Tohi Tapu ko e feʻungaʻanga. ʻAisea vahe 43. Talamai veesi 11. Ka tuku au, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻoku fakamoʻui. Tohi Tapu, ko e fakamoʻuiʻanga ʻo e vahefonua. Filipai vahe 2 veesi 7. Naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. Tohi Tapu, ne fai hotau hākeakiʻi. Siutasi vahe 1, veesi 24, ʻa ia ʻoku mafai ke tauhi kimoutolu ke ʻoua ʻe humu, tuku ā e faʻa humu. Tokanga ki he Tohi Tapu. Filimone vahe 1. Talamai he veesi 24. Ko e kelesi ʻa hotau ʻOtua, Sīsū Kalaisi, ʻofa ki homou laumālie ia. Tā ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e meʻakai ʻo e laumālie. Lea fofo, lea fau. Ko e fufunga moʻui. Fakafetaʻi. ʻAisea vahe 44 veesi 6. Ko e ʻuluaki au, pea ko au ʻa e kimui. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Saame 135. Haleluia ki he huafa ʻo Sihova. Folofola ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ia ke tau haleluia ki. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 17, konga kimui. Fakafetaʻi, fai maʻu ai pē. Fakafetaʻi. ʻAisea 53, veesi ʻuluaki. Pea te ne fafai ʻenau ngaahi hia. Māʻoni pē Saame 71. Talamai he veesi 6. Huhuʻi au he lalo ʻaofinima māfimafi ʻo e ʻOtua. Tohi Tapu ē. 2 Tīmote vahe 3 veesi 16. Ko e folofola kotoa pē ʻosi fakamānava ʻe he ʻOtua. ʻAonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, ngaohi ai kitautolu ki he māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Ni, fakalaumālie ʻaupito. ʻIkai ngata ai, ʻo toe fakaikuiku ʻaki ʻo e fatongia ni, nau fakaʻapaʻapa ki he anga ʻo e fakafōtunga ʻo e vahefonua mo e ʻaho ni. Fakamālō atu Viliami ʻOfaingāue, pehē kia Mate Manoa, mo e fāmili, kau sētuata mo e fāmili hono kātoa. Mālō. Ko e taimi ni ʻe hū mai ki lea, ko anga kehe fakafofonga atu pē ʻene fakamālō. Ka hili ko ia ko Kenipela. Teuteu mai pē ʻa Kenipela, ʻosi pē kiʻi lea ko eni, pea ka hili ʻa Kenipela, ʻe ʻoatu he sētuata lahi, Sione Kātoa, ha lea fakamālō, pea toki vahe loto, vahe kolo, vahe hahake, pea tātuku ʻa vahe, pea vahe hifo, pea tātuku ʻa vahe pule laʻā. Mālō. Mālie Sīsū, mālie. Mālie Sīsū, mālie. Mālie lahi, mālie taha, mālie opeope. Ko Sīsū ʻoku mālie. Mālie he feituʻu kotoa pē, ki he kakai kotoa pē, he taimi kotoa pē. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu, ʻAhi ʻo ʻUlukai mo houʻeiki. Fakatapu atu kātoa ki pule laʻā, pehē kia Taimoʻuta mo e ngaahi haʻa matāpule. Te laveʻi pē ʻa e hikohiko puku ʻa e fatongia mo e tuʻu pupu ʻa e taimi. Ko ia ʻoku ou kole atu, te u unga atu he fakatapu kakato e lotu mo e ako, kae ʻatā mo au ke fakamonū hoku koloa kuo ʻomi mei he kau faʻu polokalama ʻa e vahefonua ʻo e fuʻu motu lahi taha ʻo māmani. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻekeʻi ʻeku tuʻu, pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku tukutukulalo mai pē. Tautautefito eni ki he ʻilo kava ko ē. Ko e hā e ʻuhinga e tuʻu e motuʻa motu ko ē kātoanga vahefonua ʻa e konitinēniti. Fakamolemole atu. Naʻe ʻi ai e ngafa ia naʻa ku lele mai ai. ʻOku ou siʻi ʻofeina ʻeku sio ki he tangataʻeiki faifekau sea mālōlō Tongatapu. Tokotoko hake hē mo e ketuketu, kau ketuketu mai au hē. Naʻa ma ʻomi pē he taumuʻa mo e kaveinga tatau pē. Pea u pehē, ko e hā e meʻa ne ʻomi ai e kau ketu ke ō mai ʻo fai e ngafa faingataʻa ko eni. Mahalo pē naʻe fakakaukau e kau fokotuʻutuʻu folau naʻa ma ō mai ʻo hola heni. Ka neongo ia ʻoku ou lau tāpuaki, koeʻuhi ko e fatongia naʻe falala mai ki ai ʻa e tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he sekelitali lahi, pea nau fakaʻatā mai ai ʻe he konifelenisi ke u haʻu ʻo fai e okooko ko eni. Pea naʻa ku aʻu ki he tapa kehekehe ʻo e fonua ni. Pea u pehē te u fakamālō fēfē, te u ʻalu ki Tonga ki he tohi fanongonongo, ʻe fonu pē tohi fanongonongo ia haʻaku fakamālō. Ka ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ai e fiefia ʻoku toka hoku laumālie, koeʻuhi ko e mālie ʻa Sīsū naʻe eʻa ia he feituʻu kotoa pē naʻa ku fou atu ai. Fokotuʻutuʻu ʻemau ʻalu, pea u ʻalu kamata mai mei Perth. Pea ko fē efiafi ko ē ke fai ai ʻeku kiʻi feinga mo e koniseti, ma lele atu mo e sētuata ki he holo. ʻAlu hake ke hoko hiva ia, ʻoku teʻeki ai ke ʻasi ange ha taha ia. Fai e sētuata e fokotuʻutuʻu tēpile kau hū au ki tuʻa tangi. Ko ʻene hū mai pē ko ē sētuata toʻo hoku holoholo, fai mo holo hoku loʻimata naʻa ne ʻilo. Ko u ʻalu au ki tuʻa pea u pehē ange, Sīsū, hangē ʻoku ʻikai ke ta mālie taua ia heni. Taimi nounou kuo hū ange faifekau Siasi Tonga. Talamai ʻe ia, ʻoku ou haʻu ko eni ko e fuʻu pasi ʻe fakahifo ʻi hala, ko ai ke ō mai ki he koniseti. Haʻu e sētuata fakamafai Tēvita Fotu, ui e kiʻi koniseti. ʻUluaki tauʻolunga pē ʻoku ou toe pehē ange, Sīsū, tā ʻoku ke mālie moʻoni pē koe ia. Kou talaange ki he sētuata, ko ʻeku toki sio eni he koniseti nounou taha ʻi māmani. Pea naʻe aʻu kau miniti 31 ko ā pe 32. Kou fakafetaʻi atu Sīsū tā ʻoku ke kei mālie pē koe ia. Vahefonua ʻAositelēlia, mou fuʻu mātuʻaki mālie ʻaupito, ʻaupito. Ko e hā e meʻa naʻa mou ʻofeina pehē ai ʻeku kiʻi folau, ko e mālie ia ʻa Sīsū. Ko e meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke mālie he kiʻi takai holo eni, mau kiʻi nofo foki mo Vaheloto. Pea ko e fai ʻemau ako hiva, pea kou kole atu ki he faihiva, ʻomai ha maika ke u solo ai he foʻi tēnoa ko ē naʻe meʻa. Talaange ʻe Māsila ia, ʻoua, ʻoua naʻa ʻalu ʻo talanoa ʻi Tonga, maʻu haʻane foʻi taha ʻi ʻAositelēlia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Ngali fuʻu lōloa, ka ʻoku ʻikai ke tau ngali tautolu mo e tuku kei ʻaho. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo ʻAositelēlia ni. Ki he tonga mo e tokelau, ʻa e hahake mo e hihifo. Naʻe lave mai hoʻomou ʻofa, pea ʻoku ou lau koloa ai, ʻoku fiefia ai e tangataʻeiki palesiteni, fiefia ai e sekelitali lahi, lau tāpuaki ai ʻa Nōpele Maʻafu, pehē ki he kāinga ʻo Vainī, koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa naʻe fai. Kuo u ʻosi talaange ki he sekelitali paʻanga, silaʻi atu ʻa ʻeku kiʻi kato, kuo ʻosi feʻunga. ʻOku ou toe fanofanongo holo pē au ʻia Lutui Maea mo meʻa. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi meʻa pē ke toe ʻoatu. Kuo ʻosi tāpuni e sila ia. Fakaongo, ʻosi tāpuni e sila ia. Ko e kato pē ʻoku kote ʻoku kei ʻatā. Ko e kiʻi lea pē ke fakaʻosi ʻaki e fakamālō ʻoku ou fai. Ko e kiʻi lea ia mei Ngātai. Mokotolo he ʻao e ika taʻane. Te u toki talanoa fakalelei atu kātoa ki Pule Laʻā. Neongo pē ko e taami mei motu, ka ko e motu toloʻuta ko ia. Ko e mokotolo he ʻao e ika taʻane, ʻoku ʻuhinga pē ki he ika ʻe taha ʻi tahi ko e teliteli ʻuli. Ika ē ko eni heʻikai ke ne maʻu ia haʻane kai. Ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko e fakasiosio ha ika taʻane ke piki ai. Pea ka ʻi ai ha taimi kuo maʻu meʻatokoni e ika taʻane, ko e momo, ʻoku ne moʻui ai pē. Ko e momo ena ʻe ʻuhinga ki ai ʻa e uitou mo ʻene tama. Neongo pē ko e momo, ka ko e momo mei he tēpile ʻa e ʻEiki ʻa ʻAositelēlia, fokotuʻutuʻu ke fai e kiʻi ngāue ko eni. Naʻa ku fakasiosio pe ko fē ha ika taʻane ke u ʻalu ʻo piki holo ai. ʻUhinga ia ne u fili ai pē au e fuʻu motu lahi taha ʻo māmani ke u haʻu ki ai. Fokoutua pē he fakataha ʻo e vahefonua ni, pea u sio ki hē, sio ki hē, sio ki hē. Fai e ngaahi fetāʻaki mo e kau pehē pē. Ka kuo ke ongoʻi pē kuo ke vaivai, fakasio ha ika taʻane ʻo piki ai, he te ke maʻu mālohi ai. Fanongo ki he fokotuʻutuʻu e polokalama ʻo ʻomai e kiʻi faingamālie ʻo anga kehe. Faʻa tala mai hoku hoa kiate au, ʻoua te ke toe ʻai ke ke ngāueʻaki e anga kehe. ʻOku ou pehē atu, ko e hā? Ko e hingoa ia ʻoku ʻikai ke manakoa. ʻOku ou talaange, ʻoku ʻikai ke manakoa, ka ʻoku ʻiloa. Ko ia ai, tangataʻeiki faifekau pule leʻoleʻo, setuata lahi e vahefonua, ʻikai ke u lava au pe te u kamata ʻi fē, pe te u fakaʻosi ki fē, ʻa e fiefia ʻoku toka ʻi hoku laumālie, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai maʻa e kiʻi feinga naʻa te lele mai ai. ʻOku ou foki, te u foki au he Tūsite, ʻoku ou foki fiefia. Pea te u foki pē mo e kei hivaʻaki, ʻoku kei mālie pē ʻa Sīsū he taimi kotoa pē, ki he kakai kotoa pē, he potu kotoa pē. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakamālō atu. Fakamālō atu kāinga kehe. Fai atu e fakamālō ʻi he feinga naʻe ʻi heni ai, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō atu. Koeʻuhi pē ko hoʻomou tali e fononga mai ko eni. Ko ʻetau hoko atu ko eni, ko Kenipela, pea hoko mai ki ai ʻa Vaheloto, pea toki lea leva e setuata lahi. Kole atu ki he kau fakaʻuli ko eni ʻa e talēkita, Taliai Niumeitolu, pea mou fetuʻutaki ʻaki kia Sione Mila, Koloti Maʻu, Mate Manoa, Uike Lotu, ʻo Taniela Manu, pea pehē foki ki he kau pule he pākingi. Ko ia ʻoku ʻi ai e kole atu ke mou fakaʻatuʻi ʻa e fatongia ko ia mou ʻoatu ki he Sione Mila. Mālō. Kenipela eni. Tau sio pē ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi ko eni kuo fai he ngaahi siteiti. Mālō. Kole pē ʻo meʻa ʻuluaki. Fakatulou atu kātoa ki Pule Laʻā. Kau pā kau taulaʻeiki. ʻE tuku muʻa ke fakakakato atu ki he fatongia fakaʻosi ko eni. Ka mau toki lele. Kātoa ki Pule Laʻā. Fakamālō atu ʻemau faingamālie. Makavai lele ʻoku tō ʻi he Siasi Kovinānite ko e fuofua taimi eni ke mau kau mai ai ke fakataha e vahefonua. Ko e talanoa mālie ke mau ō mo ia. Fatongia fakaʻosi eni ʻo kātoa ki Kenipela he ʻaho ni. Pea ka hili e kiʻi fatongia ko eni ʻoku liu e fononga. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kātoa ki Pela. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha talanoa lelei ia ke u lele mo ia fakahoko ki he ʻapi ko Liukava Moʻui mo e ʻapi ko Pouono. Ko e talanoa kovi kātoa pē ʻoku ʻai ke u ʻalu mo ia. Ko e tokangaʻi ʻanenai ʻetau maʻu ʻa Kelesi, teʻeki ke fai ʻetau lī paʻanga. ʻOku ou kole atu kātoa ki Pela, fakakakato muʻa he taimi ni. Ka mau toki liu e vaka ki ʻapi ko Liukava Moʻui ʻo fakakakato e fatongia. ʻE toe fakaaʻu atu pē ʻoku leʻo, koeʻuhi ko e polokalama kuo ʻomai ʻoku kei tohi pē Siasi Kenipela. ʻOfa lahi atu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Ka ko e sea ia e kōmiti langa ʻa e ʻapi ko Siaʻatoutai, mo e ʻapi ko Nafoalu. Faifekau, ʻalu ke ta lele ki Kenipela. Naʻa lava liliu e siasi ke mau hoko ko ha vahefonua. Fakakakato ai e kiʻi fiemaʻu ko ena ʻoku ke fiemaʻu pea ta toki lele mai. Leveleva fakahoha ki he faingamālie ko eni. Fakakakato hoʻomou lī paʻanga kae liu e vaka Kenipela. Leveleva fakahoha, mālō. ʻIo, ka puha pē ʻoku sai pē. Lohiakiʻi au ʻe he fili. My head is blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Tupou, toe hanga pē ki muʻa. Kātaki Poila, fakamālō atu e pau faingamālie. Tuku muʻa ke u tau leva he matai pē he ko Maulafonua. ʻA mau tuli ki fakatahaʻanga kakai ke fakaaʻu homau fatongia. Fakaʻatu pē muʻa ʻemau talamonū ki he vahefonua. Talaloto ʻoku fai he punake. ʻE, ko e tala eni ki ha kovi pe lelei ʻoku ʻi ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai ke falala Kenipela ia ki ha ivi ʻa tangata. Ko ʻAtonai ko ia homau ngaahi matavai. Pea ka faifai ʻo tō ʻemau ngaahi meʻa kotoa, ko ʻAtonai ko ia homau matavai. Talamonū atu ki he toenga ngaahi fatongia ʻoku toe he ʻaho ko eni. Mau tauʻolunga he ʻa mau lele atu ʻo fakakakato homau fatongia ki he ʻapi ko Liukaumoi. Leveleva e malanga. Mālō. Fakamālō atu eni ki he kāinga Kenipela, ko e tauhi fakalaumālie ki he kāinga ni, ko e faiʻanga lotu pē eni ʻe taha, ko e ko ha vāhenga, ka ko e tauhi ki ai ko e Faifekau Pule Leʻoleʻo, ko Lotumaʻa. Tala atu e ʻofa, Taʻahine Pilinisesi, pea ki he kāinga mei he Kolomuʻa. Mālō. ʻOku ʻi ai pē fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai, ko e tau hokohoko atu pē ko eni ki vaheloto, pea mo vahekolo, pea toki fai e lea ʻa e Setuata Lahi. ʻOku ʻi ai e kole atu ki he kau fakaʻuli ko eni naʻe ʻosi ui atu. ʻOku ʻi hena Pita Valu, pea kātaki ʻo kiʻi fetuʻutaki mai, tau femahinoʻaki, ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ke fakahoko atu. Ko ia vaheloto, ko homou taimi eni, mou tā ke ʻosi homou ngaahi faiva, mou ngaahi action song, item, koeʻuhi ko e tau tōnounou ʻetau taimi ʻanepō, ʻoatu leva ia ʻi he faingamālie ʻaho ni. Ko moutolu ko ena kuo mou maʻu meʻatokoni, kuo mou ongoʻi kuo mou mālohi, pea ʻi ai pē siʻi kakai ʻoku nau tali atu mei heni, ngaahi tafaʻaki, ʻe fakaʻatā mai honau taimi, mālō. Ko e faifekau ki he vaheloto, Taimālie Fisiʻihoi, ka ko e taha pē eni ʻo e Potungāue, fakahoko atu ia e fatongia he taimi ni, mālō. atu ki Vaheloto, fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, Taimālie Fisiʻihoi, teuteu mai mo e kau setuata mo e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke u ʻamanaki au ke ʻi ai ha meʻa Vaheloto pea ko ʻanepō pē ʻoku lanu mata, tā ko ē ʻoku nau hinehina he ʻaho ni. Mālō. Ko e taha pē kiʻi fatongia ʻoku kole atu kia moutolu. Koeʻuhi ʻoku ʻamanaki pē eni ke ʻalu e ngaahi siteiti. ʻO e tafaʻaki mataʻu, vahenga pule laʻā, teuteu atu ha kiʻi puha, ko e ʻoho ia e kau fononga ki Melipoane, pea pehē ki Kenipela. Tafaʻaki hema, mou teuteu atu ha kiʻi ʻoho e vahe Vikatōlia. Ko e tolu ia ʻoku fai pē kole kia kimoutolu, kapau ʻoku mou loto tō, mou tokangaʻi atu, ʻoku ʻamanaki eni ke nau fononga atu, pea ʻoku ʻi ai e talamonū atu mo e ʻofa atu. Ki vahe Kuinisilani, ki he tafaʻaki tō hema. Fakamālō atu ki he Fie Takalangi, pea pehē ki vahe pule laʻā, pea pehē foki ki he Fakaongo, mou teuteu e tēpile ʻilo, mo e fakamatavela e ʻaho ko eni. Vahe kolo eni. Ko ia, ko e hoko atu pē ko ē vahe kolo, pea fai leva e lea ʻe he setuata lahi Sione Kātoa, pea pehē ki he hoko mai ʻa vahe hahake, vahe hihifo, pea fakaʻosi e vahe pule laʻā, ko ʻetau ʻosi ia ko ē ʻi he pō ko eni. Fakatokanga atu pē ki heʻetau pini vevehu fangate fakatapu, ʻomi fakatokanga ki ai, koeʻuhi pē kuo fonu, ʻe toki ʻave ʻapongipongi, mou kātaki pē, ʻe mou fakaongo atu ki he kau leʻo ʻi tuʻa, ki he fatongia ko ia, mālō. Fakamālō atu ki Vahekolo, lava hoʻomou fatongia ki he vahefonua. Tauhi fakalaumālie ki ai ko Tēvita Mone, pea pehē kia Lousiale Mone. ʻOatu e fakamālō lahi atu moutolu, koeʻuhi pē ko e tō fatongia poto ʻoku fakakakato he ʻaho ni. Tau hoko ki ai ko, ʻio, ʻe fai e lea Setuata Lahi ʻo e vahefonua, Sione Kātoa. Fakafofonga atu e vahefonua, mālō. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae kole pē muʻa kātoa ki Pulelā ha faingamālie ke fakakakato e fatongia ko eni kuo fakakoloa ʻaki au he MC ʻo e ʻaho ko eni. Koeʻuhi ke fai ha lea fakamālō he ngāue kuo lava. Ke fakatapu atu pē ʻa e ʻUluaki. Pehē ki he Sea ʻo e kātoanga fakavahefonua ʻo e taʻu ko eni. Ka ko e talēkita ia ʻo e Potungāue Fakalaumālie, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Pehē foki kia ʻElenoa, ʻElaona, ʻi hono hoa. Pehē foki ʻeku fakatapu atu kia ʻEtuate Manuofetoa, ko e talēkita ia paʻanga pea mo e ngaahi koloa ʻa e siasi. Fakatapu heni ki he Faifekau Pule Vahefonua, Siosifa Kolotimaʻa. Pehē ki he toenga e kau faifekau e vahefonua ni. Pea ʻoku fakatapu makehe ki he Faifekau Pule mālōlō e Vahefonua Tongatapu, Faifekau Taniela Manu. Kātoa ki Pulelā, ko e kiʻi faingamālie fakaʻosi eni ke fai ha fakamālō ʻi he touʻanga kuo fai he vahefonua ni, talu pē mei he Falaite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Heʻikai lava he kiʻi fakahohaʻa ia ko eni ʻo ʻufi kaua ʻa e ngaahi tō fatongia kotoa pē kuo tau mātā he ʻaho ko eni. Talēkita ʻo e Potungāue Fakalaumālie, kuo mau kai mo inu pē he koloa fakalaumālie kuo ke lilingi mai mei ho Laumālie ke mau tufi ai mo fai ai e tauhi fatongia, mo fai ai e lalanga e moʻui pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ngalu tuku e fatongia e ʻaho ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei tofa e hala, taumalingi mai ha tāpuaki mo ʻene kelesi. Koeʻuhi ko e fatongia mamafa kuo fakakoloa ʻaki koe he ʻEiki Palesiteni pea mo e Konifelenisi, ke ke meʻa mai ki he vahefonua ni ʻo muʻa vaka he ngāue ʻa e vahefonua ni ʻi he taʻu ko eni. Ki he talēkita paʻanga, ʻoku ʻikai puli ki he motuʻa ni ʻa e ngaahi fai fatongia kotoa pē ʻi he taimi ʻoku ke lava mai ai, pe ʻoku ke ʻi Tonga, ʻoku ke kei kau mai pē ki he fatongia ʻo e vahefonua ni. ʻOatu ai ʻeku fakamālō, fakafofongaʻi atu e Faifekau Pule mo e toenga e vahefonua ni. ʻAmanaki ke u lea ka ʻoku ou fakamālō lahi eni ki he Sea ʻo e Fakaongo, ko hoku leuleu māfana ia ʻi he ngaahi fatongia kotoa e vahefonua, he taimi ʻoku lava atu ai ki he konifelenisi pea mo e ngaahi fatongia pehē ni. ʻO aʻu ki he ʻaho ko eni, hoʻomou kau mai mo hoʻomou tapa mai ʻi he feiʻilo ki he houa ʻilo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu he ʻofa fakatautehina kuo mou fotu mai ʻaki ki heʻetau ngāue he lotu. Ki he kau faifekau ʻo e ngaahi siteiti, siʻi kau sētuata, ʻoku ou fakamālō lahi he taliangi mo e tali fatongia kuo mou fai. ʻOatu ʻeku kole fakamolemole ko e fakafofongaʻi atu e Faifekau Pule pea mo e toenga vahefonua ni. Naʻa mou teu māfana pē ki he ngaahi fatongia kotoa pē naʻe fakaʻinasi ʻaki kimoutolu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole koeʻuhi ko e efiafi na, ʻikai kakato hoʻomou fiefia. Ko e taʻu kahaʻu, ko ʻetau lotu hūfia pē eni ʻo aʻu ki he teu e vahefonua e taʻu kahaʻu, ke fai e fakataha fakafaifekau miniti pē 5. Kae lava ke kakato hoʻomou fiefia. He ʻoku teʻeki ai ke hoko ha feʻefihifihi peheni talu e vahefonua ko eni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu fakafofongaʻi ʻa e hela kuo mou fai. Fakaʻamu he taʻu kahaʻu, ʻoua naʻa tau toe fou ʻi he fatongia ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e ongo vāhenga, ʻa e vāhenga pule laʻā, pea pehē ki he fakaongo. Pea mo e ngaahi vaʻavaʻa kotoa pē ʻoku mou lava mai mei he ngaahi siteiti, koeʻuhi ko e fatongia, pea mo e ʻofa lotu, pea mo e tauhi lotu ʻoku mou fai. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Faifekau Pule pea mo e toenga kau faifekau, ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia. Leva e malanga. Fakamālō eni ki he Sētuata Lahi ʻo e Vahefonua, Sione Kātoa. Fai e lea fakamālō kiate kimoutolu. Ka ʻi ai ha taha ia ʻe puli mei ai ʻe tōnounou ʻanepō, ka ko eni ʻoku tau ʻilo ka no kato pē tuʻunga ʻoku ʻi ai. Tau hoko atu ai pē ki Vahekolo, hili pē eni teuteu mai Vahe Hahake. Vahe Hihifo eni. 2 Kolinitō, vahe 3, veesi 18. Ka ko kitautolu kotoa pē, lolotonga ʻetau lau taʻepūlou, ʻo sio ki he langilangi ʻo e ʻEiki, hangē ha mali mai ʻi ha sioʻata, ʻoku tau liliu ai ki hono ʻīmisi ko ia, ʻo fai mei ha langilangi ki ha langilangi, ʻo hangē ai pē ko e ngāue ʻa e ʻEiki ko e Laumālie. Fakamālō atu ki Vaheifo, Faifekau Fili Tuʻiʻonetoa, pehē kia ʻOpeti pea mo Moalamanoa, tokoni lahi ʻoku fai ki heʻetau ngāue. Ko ia, ʻoku tau hoko atu eni, ʻoku ʻi ai e vahe Hahake eni. Kau kole atu pē eni, ʻoku ʻi ai pē kau fakaʻuli ʻoku fiemaʻu ki he, ko ai, ko ai. ʻIo, pea tali ia. Fakaʻuli ko ena ʻe Tuate. Pea pehē ki he talēkita. Ko e kapau ʻe tauhi au ʻe ha taha, ʻe fakahīkihikiʻi ia ʻe he Tamai, sir. Ko hoʻo folofola ko e ulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e sōpia ia ʻa e ʻEiki. ʻOtua. Ko koe pē ʻoku ke kole ke ke hoko ko e sōtia ʻa e ʻEiki, pea ke mavahe mai ki muʻa. Vahefonua ʻAositelēlia 2024. ʻAho ni kuo tokolahi ʻa e ui. Kau ko e siʻi toa. ʻIkai ke puli ʻa ʻetau fononga. ʻO e laka ʻoku fai. kiʻi foʻi meʻa pē te tau aʻu ki ai. Mālō kapau ko ha foʻi taha pe ko ha foʻi ua pule laʻā, kau taki, ʻoku ua pē. Sometimes when we pray about, God has already fixed. And I just came by to tell somebody today, your issue has already been turned around. Mālō Tēvana Fila. Tuku atu e faingamālie ki he talēkita ke ne fakakakato ʻetau fatongia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Haʻahi ʻo ʻUluaki, Houʻeiki. Tapu mo kātoa ki Pule Laʻā, kae ʻumaʻā Tahi mo ʻUta mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau pule leʻoleʻo ʻo e vahefonua ʻAositelēlia. Pea tapu mo e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō ʻo e vahefonua Tongatapu. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau pule leʻoleʻo mālōlō ko ia ʻo e vahefonua ʻAositelēlia, houʻeiki taulaʻeiki, ʻofa lahi atu ki he ngaahi kupu kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa e Sētuata Lahi, fakamālō atu he ikuna ko ia, ʻikai ko au ʻoku tau fiefia, ʻoku tau māfana, hangē ʻoku toe fakamoʻui mai e ui ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻū ni meʻa ni kotoa pē, fai pē ʻa ʻetau lukuluku, fai pē totongi ako ʻetau fānau, fua pē kaveinga, tauhi pē ʻa e vā ki Heʻene ʻAfio pea mo e fonua, ko e tumutumu ʻa ʻetau fekauʻaki pea mo e ʻOtua. ʻOku pau pē ke pekia e tokotaha kotoa pē ko e fehuʻi pe ʻoku mateuteu. Kuo pau pē ke tau taʻengata, ka ʻikai pē ke tau taʻengata mo e ʻOtua, te tau taʻengata pea mo e fili ʻi heli, ko e mamahi ʻoku taʻengata. ʻOku ʻikai ke fai ha lau kafo ai, ʻoku ʻikai ke fai ha lau lavea ai, ʻoku tau hanga pē tautolu ia ki he ikuna. ʻOku fakamālō lahi atu, ko e talanoa lelei ia, ʻe meʻa atu pea mo e tangataʻeiki talēkita pule ʻo e koloa mo e kelekele, kae ʻumaʻā e paʻanga ʻo tala ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, naʻa tau fiefia. Ko e fiefia ko ia heʻikai ʻave, heʻikai toʻo, heʻikai liliu, ko e fiefia ia ʻo taʻengata. ʻIkai ke makatuʻunga ia ha koloa pe ko e tokolahi pe manakoa, ʻikai, hala ʻa taha ne makatuʻunga ʻiate koe mo au, ko e fiefia ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai tautolu, tau hangai ikuna pē kuo ka fai ʻa mate. Ko tautolu te tau taʻengata. Tala pē ki ho fāmili, fakatonutonu e ngaahi kupu kotoa pē. Heʻikai, kuo pau pē ke tau fakalelei hotau vā pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa pē ki he, ʻoku ou fanongo atu foki ʻaneafi, ʻoku ou fanongo atu ki he fatongia foʻou ʻa e vahefonua foʻou, ʻoku ou fanongo atu, lanu mata, mo e hā koā, hinehina. ʻO ne ʻosi pē ko ia ʻoku fetongi atu ki he, ko e fuʻu hiva ko ia, ʻoku ou pehē pē, nau mei taaʻi mai e hiva ko ē Tonga Hai. Kae kehe, ʻoku ʻikai ke mou poto he huhua. Ki he Sētuata Lahi kae ʻumaʻā hinehina, lanu mata. ʻIkai, te u ʻalu ʻo tala ki he palesiteni. ʻIkai ke nau taaʻi mai nautolu e hiva ʻa Tonga Hai. Fakafetaʻi ʻo tau laumālie. ʻIkai, mahalo pē naʻa ke meʻa ki ai pea ke ʻitengia au pea ke tuputāmaki, ko hoku toto ʻoku ke moʻui e kakai. Ko au ia ko e fakalangalea lahi mo e talauhuʻi lahi. Ko e taumuʻa pē ia ke ueʻi koe pea lululuʻi koe, fakalelei ho vā pea mo e ʻOtua. Fakafoki kitautolu ki he ʻOtua pea fakaivia kitautolu. Kau fakamālō, fakamālō atu hoʻomou ʻofa ʻia Taniela Manu, ko e toho pē ki Luo mo e ngāue. ʻIkai ko mautolu ko eni kau leka ko hai ʻe toe tangi ha taha, hai ʻe toe lau kafo. Sio mai ki heʻetau tamai he tokotoko. Kae fakafetaʻi hotau laumālie. Fakamālō atu hoʻomou ʻofa. Ko e fuʻu kolisi nāunauʻia ia ʻoku teuʻi ai e kau faifekau ʻo e fonua. Kae fakamālō atu, fiepuke pē e faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai pē kaungā fononga eni ʻoku fakaʻapaʻapa lahi. ʻOsi pē ko eni pea fai haʻatau lotu, pea tau poleʻi e kau sōtia. ʻOku ou sio atu ka tahi mo ʻuta ʻoku ʻalu pē loʻimata. Yes sir, yes sir. Kehe atu. Saiʻia au ia ai. Longomoʻui au ia ai. Ko e fasi ia ʻoku ou fiefia ai. Manatuʻi ko e pole ko ē ʻa tahi mo ʻuta ko ē ʻene fuakava ʻoku taha pē. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu laine ia. Ko ʻene maluʻi pē langilangi ʻo ʻEne ʻAfio ʻa Tupou. ʻĒmeni. Mate pe moʻui, feinga ki ai. Tatau ai pē ʻo te ke haʻu ʻo talanoa mai kafo. Ko e meʻa fakamamahi ia, pea ko e meʻa fakatupu ʻita, ʻa e talanoa kafo ʻa e sōtia. Ko e malaʻe ia ʻoku kafo, ko e malaʻe ia ʻoku mate. Toe haʻu ʻo talanoa mamahi mai ai. Ko e meʻa ʻoku taha pē kaveinga ke langilangiʻia ai e ʻOtua. ʻOku fakalotolahi pē ke faofao pē ʻetau moʻui, fai pē fatongia. ʻAi koe ke māʻoniʻoni ho vā pea mo e ʻOtua. Teuteu koe ki ai he toe hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai foki ke u maʻu au he lea ki he meʻa ko ia. Ko e siasi, ko e meʻa fakalaumālie. ʻOhovale pē e kau faifekau ʻanenai, mou meaʻi pē fakataha, naʻa mau fakataha. Lōloa ange fakataha mautolu kau faifekau he siasi. Ka ʻoku ʻiloʻi ko e meʻa ia ʻoku tala ai e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai pē ʻoku feʻofaʻaki. Mou meaʻi pē foki moutolu Lousiale. Ko Lousiale Lopakitea, ʻo Lisiate ʻUlufonua, naʻa ku kalasi fakataha mo ia ʻi Siaʻatoutai. Ko e kiʻi taʻahine naʻe peleʻi, pea ako lelei, pea naʻa ku tuʻutuʻuni pē. Ko Lousiale Lopakitea ko e A1 ia. Ka mou sio pē moutolu he fakataha. Longolongoaʻa tokotaha pē ia. ʻIkai ko e A1 ia. Maʻu pē ho loto. Ko e taimi ʻoku hopo mai ai ki he fakataha lahi, ʻilo pē he A1. Ko e sōtia tautolu. Ka naʻe ʻi ai ha loto pea tuku atu ʻi ʻapi. ʻOua te ke fie ʻeiki pē mo Fisi. Ko e kaveinga ʻoku taha pē. Ke langilangiʻia ai e ʻOtua. ʻOku mou meaʻi pē moutolu he fakataha, ʻoku mou pehē, pau pē naʻe kē e kau faifekau. Ke kē ko e kau faifekau. Ke sio ʻoku mau kē. Kae fakatokangaʻi maʻu pē hangē ko e kau faifekau, ko e mavahe mo e motu, ko e meʻa ia ʻa tautolu. ʻIkai pē te ke lava koe ʻo tukulolo kia Taniela Manu. ʻIkai pē te ke lava koe ʻo hapo e tuʻutuʻuni ʻa Koloti Maʻo, ke mo Fisi koe. ʻIkai, ko e kaveinga ʻoku taha pē. Ke langilangiʻia pē ʻOtua. Te te haʻu koe ʻo lau foʻi mai, pea ʻoku ou lea maʻu pē ki he kau faifekau kolotapu, ko ʻetau pale ʻoku maʻu pē ʻi langi. Naʻa ke sio televīsone pea ke fanongo malanga ʻoku ʻi ai ha pale ʻi māmani. ʻIkai. Fanongo pē ki he kaveinga ʻa e Palesiteni, ko ʻitāniti. Ko e koloa ia. Kapau pē ʻoku ke ongoʻi ʻe ʻauha e meʻa ko ena ʻoku ke puke pea kaihaʻasi, ʻoku ʻikai ko e koloa ia. Ko ʻetau koloa ʻoku taʻengata. Ko ʻetau pale ʻoku totongi lelei. Mautolu ko ena ʻi Siaʻatoutai naʻa ku ʻosi lea, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngāue ia ʻe totongi lelei mo ʻetau ngāue. Ka ngaohi faikakai pē mo e kolekole pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngāue ʻe totongi lelei mo e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakamālō atu pē ki heni ʻa Likupaongo, Moʻungaloa, Nimeitolo. Manatuʻi ko au pē ʻoku kei toe. Ko e mali ʻo Likupaongo mo Pasifulanga, Sione Akotau naʻa na ō muimui he ongo mātuʻa ki Papua. Ko e foki mai ko ia pea toki fanauʻi au ko ē. Fanauʻi au ko ē ʻi Nuʻusila. Tamasiʻi ko ia naʻa ne ʻohake au. Au pekia ia ʻoku heni pē hono foha Lopeti. ʻOku lave ko ia ʻana, ʻoku ou lea maʻu pē Siaʻatoutai, ko e tangata hala au ke ke pehē ʻoku ou fakaʻofa. ʻOua naʻa ke manuki ki heʻeku luelue, pea mo e ʻuluhina. I know what I'm doing. Ko e tangata au ʻa ʻElohimi. ʻOua te ke fakaʻofaʻia koe ʻia au. Tangata hala ia. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻofa ʻiate au. Ka ʻoku ou fakalotolahi, mālō ʻaupito ʻetau māfana, ʻoku ou pehē ange mai naʻa haku paʻanga kae ʻave e kau sōtia ki Tonga. ʻOku sai pē ʻoku meʻa mai pē Palesiteni. ʻOku tala mai ko e 13 Mēsia kuo pekia ʻene tamai. Kehe atu ʻa e sōtia ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku pehē ʻe he tēvolo ʻe momou ko ia ko e faingataʻa. Ka ko e fakapulipuli ʻo e malaʻe ia ko ia tokotaha pē. Tau ai pē ʻo ka tokolahi, tokotaha. He ko e kapiteni. Kuo pau ke ikuna ia. ʻOku ʻi heni hoku kaungā tangata. Ko Hopoi Taione. Tohi ange leva Hopoi ki Tonga. Tali ai, ʻofa mai ʻo tokoni. Ko Hopoi, ko ia ʻoku meʻa ai pē Viliami ʻOfahengaue. Ko Hopoi ko e fuofua Tonga ia ko ē ne ʻalu ʻo vaʻinga maʻa e timi Siapani. Pea ko ʻene ngāue pē ko e ʻoatu e kau ʻakapulu, pea ʻomai e kau ʻakapulu Siapani. Ka ke ʻeke ange kia Hopoi naʻe sai ange ʻeku ʻakapulu ai. Kapau ē naʻa ku ʻakapulu, masiʻi. Ka tā ange leva ʻa Hopoi, tali ai, ʻoku ʻi ai hoku kaumeʻa ko Fotu. ʻOku nai heni. Ko Fotu Makofisi, ʻoku mou meʻa ʻe moutolu ko homou foha. Ko e tangata pisinisi ia. Ko e tangata ia ʻo e malaʻe ʻo e lao. ʻIkai pē ke u faʻa ʻeke ange ha meʻa fakalao. Ko ia naʻa ne palafui au. Meʻa pē ʻoku ou ʻeke ange meʻa fakaeʻotua. Ka tā mai ʻe Hopoi. Tokanga atu kia Fotu he ʻoku ʻofa ia au. ʻIkai ke u ʻilo e meʻa fakalotu. Ko au ia ko e kaiheli. Hopoi Taione ia. Ka ke tokanga atu. ʻOku tuku atu pē faingamālie, tokanga ki he faingamālie kia Fotu. Ko Fotu ia ʻoku ngāue, ʻoku ui ia ʻe he ʻOtua, ʻoku ngāue holo pē ia ko ʻene taumuʻa ʻana ki māmani. ʻOku ou pehē pē au ke ʻoange pē ha faingamālie. Pea ko ʻene hili pē ko ia pea tau lotu. Talamonū atu. ʻOua te ke toe haʻu ʻo fatufatu mai ʻa e taʻelava. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. ʻOku lea fakaʻosi ki he faifekau, ʻoku toe pē hoku taʻu ʻoku fā ʻo Peti Moala. ʻOku ʻikai ke toe lahi e taimi ia. Ko e meʻa ʻoku ou aʻusia ki ai, ko e fuoloa ange ʻete ngāue he faifekau, ko ʻeku laveʻi ia ʻe taʻefeʻunga mo e ngāue. ʻIkai pē ke feʻunga ia. Naʻa ku pehē au heʻeku kamata e ngāue ʻoku ou sai. Ko ʻene ʻalu eni ke fakamāʻopoʻopo. Hala ʻatā haʻo sai, Henelī Taliainiu Meitolo. Naʻe ʻikai pē ke ke feʻunga koe mo e ngāue faifekau. Ka ʻoku ke fie ʻilo hono veteki, ʻeke pē koe ki he ʻOtua, pe ko e hā e meʻa naʻa ne fili ai au, Lisiate. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou fakapapauʻi, ʻikai ke feʻunga au. ʻOku ou kole pē muʻa, hili pē ko e kiʻi faingamālie ʻo Fotu, ko e hala ʻoku mau kehekehe, ʻohovale pē ʻeku taʻange ʻa Fotu, ʻohovale pē ʻeku tuʻu taʻange ʻa Fotu. ʻOku tāpuaki pē ʻa e ukamea ki he ukamea. ʻOku tāpuaki pē ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu lea au ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻene maʻu mataʻitohi mo ʻene toketā, kuo siʻi foʻi au ia ai. Ko e meʻa pē ko ʻene fiekaia, fieinua ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Kau talaange pē ka naʻa ʻi heni pē ʻaneafi, naʻa ʻi heni pē, naʻa mau ō ʻanepō talanoa pē ʻo aʻu ki he 3. Pea fotu ia ʻo aʻu ki he ʻaho. Pea na toe siʻi foki mai. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u toe lele mai kātoa ki Pulelaʻā. Ke u lele mai he naʻa mou ʻi ai mo foʻi fasi Tonga Hai. Ko e ʻai pē ia ke tau talanoa ai. Kau ia he meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga. Meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻa ho vā pea mo e ʻOtua. Ka pē fotu. Pea muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻetau kātoanga he houa ko eni. Naʻa ku laveʻi pē kuo māʻuloloa e taimi. Tuku pē muʻa ke u tala mo kāpui ʻa e ʻaho ʻUluaki. ʻE fakahoungaʻi ʻa e faingamālie kuo ʻomi ki he motuʻa taʻeʻiloa ni. ʻOku ou tui pē kāinga ʻoku lahi kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou laveʻi pe te mou meaʻi ʻa e ngafa pea mo e fatongia ʻoku siʻi fakaongotāmaki ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ni. Meaʻi pē houʻeiki he taʻu kuo ʻosi naʻa ku lele atu ai ki he ʻapiako Siaʻatoutai ʻi he talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻI he uike ʻe ua kuo hili naʻa ku kau fakataha pea mo e talēkita ʻo e Potungāue Fakalaumālie mo e ʻEvangeliō, Faifekau Heneli Taliai Niumeitolu, Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, ʻi he polokalama ʻapitanga ko ia ʻo e Sāpate Pekia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lave ki he meʻa ko eni kāinga. Ko e kakato ia e taʻu ʻe 50 naʻe tuʻu ai ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ka naʻe teuʻi ia mei he ʻapi ko Nafualu pea mo e kolisi ko Siaʻatoutai, ko e palōfita ia ʻa Tonga, Senituli Koloi. Naʻa ne tala e fekau ʻi Maʻasi 1974, kakato mei ai e taʻu 50 pea toe lele atu e motuʻa taʻeʻiloa ni, ko hono toe fakamanatu e fekau ko ia. Fakalea naʻe fai, naʻe pehē ʻe Senituli he 1974, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou meaʻi, ko e siasi eni naʻe fakatau ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū. Hā ia ʻia Ngāue vahe 20 veesi 28. Hili ko ia pea naʻe poaki ʻa Senituli ʻi he konifelenisi he taʻu ko ia, fononga mai ki Nuʻusila pea fakahā ʻe he ʻOtua he 1975, teuʻi ʻa Siaʻatoutai, ʻoku ʻi ai e polokalama makehe ke fakahoko ai. Pea naʻe ʻikai ke fai ha fekauhalaki ʻo hoko ai ʻa e matangia e vaka ʻo takitaha e founga. Hili e taʻu ʻe 20 tupu mei ai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalea ʻene tamaioʻeiki ko Sēmisi Tonga. Naʻa ne hoko ko e tangataʻeiki faifekau ʻa e Kuini Fehuhu kuo pekia ʻa Mataʻaho. Pea naʻe ʻomi ia he vāhenga, he vahefonua Pulelaʻā, Faifekau Viliami Tuʻakoi, ke ne hoko ko e faifekau ʻo e lotu hūfia. Pea naʻe hūfia ʻi Pulelaʻā ʻa e meʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua kia Sēmisi Tonga, mou hūfia mai kiate au ʻa e vīsone mahuʻinga ke ʻave ki Tonga. Naʻe feinga ange e faifekau ko eni ʻo ne tala mai kiate au ʻi he 2017, ko ʻeku haʻu pē ke u tala atu, tala mai ʻe he ʻOtua, ko koe ʻa e tangata ʻoku ne teuʻi ke ke ʻalu ʻo ʻave ʻene fekau. Kaungā Kalisitiane, naʻe ʻikai ke fai ha fetaulaki. Naʻa ku lolotonga tuʻu au he Tokāteline ʻa e Māmonga he taimi ko ia. Kae fai e vivili ʻa e tamaioʻeiki ko eni mo ne tala mai, ʻofa mai ʻo tafoki ki he ʻOtua. Pea ka ʻikai ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo luluʻi koe, pea te ke loto mamahi ai. Talanoa ko eni kāinga, te u ʻosi aʻusia e meʻa kotoa naʻe lea ki ai ʻa Sēmisi Tonga. Taimi naʻa ku tafoki ai ki he ʻOtua, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e vīsone ki hoku ʻaofinima. Ko e maʻu vīsone eni naʻe ʻoange kia Senituli Koloi he 178. Pea tala ai ke fokotuʻu ʻa e peau Tohi Tapu ko Tokaikolo ʻi Nuʻusila. Pea hili ʻa e ngaahi taʻu kuo tāmateʻi ʻa e peau ko ia. Kae foki pē ki he palani ʻuluaki ʻa e ʻOtua ke ʻave ki Siaʻatoutai. ʻOku ou fakaʻamu pē te mou pay attention ki he fononga, kāinga. Ko e kuonga makehe eni ʻoku fononga ai ʻa e Uēsiliana. ʻOku ou tui pē mahalo kuo laveʻi ʻe he Talēkita Pule ʻo e ʻEvangeliō pea mo e Potungāue Fakalaumālie kae ʻumaʻā e Puleako Siaʻatoutai. Naʻa ku lave ki ai he uike ʻe ua kuo hili. ʻA e poleʻi e tangata pea mo e fefine Uēsiliana kotoa pē ki he ʻotu Tonga mo e ʻotu muli. Ko e pole ʻoku fai foki ki he moto ʻo e Siasi. Ke tangi e tangata mo e fefine Uēsiliana kotoa pē ki he moʻui māʻoniʻoni. Talamai ʻe Paula vahe 14 veesi 17, he ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha meʻakai pe ko ha meʻainu, ka ko e māʻoniʻoni ʻi he melino mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā hono ʻuhinga kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi e polokalama foʻou ʻi he Siasi, ko e polokalama fakalaumālie, pea hilifaki ia ʻi he uma ʻo e sōtia ko eni? Faifekau Toketā Henelī Taliani Umeitolu. Mou tokanga ki he fononga ke mou sio ki he palani ʻa e ʻOtua. Sioeli vahe 2 veesi 28, ʻi he kuonga kimui, te u lilingi hifo hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, pea fakahoko ʻi Siaʻatoutai. Pea ʻe palōfisai hoʻomou ngaahi foha mo homou ngaahi ʻofefine. Pea fakahā pē meʻa tatau ʻia Ngāue vahe 2 veesi 17, ʻi he kuonga kimui, ʻa eni ʻoku tau fononga ai, kāinga. You need to pay attention. Ke mou ʻilo e palani ʻa e ʻOtua. Pea ko e pole naʻe fai he uike ʻe ua kuo hili, pea mo e tala ki he tangata mo e fefine Uēsiliana kotoa pē. Fakafou ki he Fale Saame, Toketā Molitoni 423. Fanongo ki he tangi ʻa siʻi ʻInitia, mo Siaina tokolahi ka fonu malaʻia. Fanongo, fanongo, he kole ʻoku fai ki Tonga monūʻia, kāinga, ʻofa mai. Pea hili ʻo mai ai Molitoni he 507 ʻo e himi. Ka ʻi ai ha taha ʻe fie haʻu, te ne ʻilo leva ko e tamai au. ʻOku ava pē hoku matapā, heʻikai tekeʻi ha taha. Haʻu ʻa e fie haʻu, haʻu ʻa e fie haʻu. Tala ki he Tonga mo e Tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai, fānau ke mou foki mai. Ko e taimi eni ʻe fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai. Pea mo e pole ki he tangata mo e fefine Uēsiliana kotoa pē, he tapa kotoa ʻo māmani. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi kuo ke haʻu ʻo kumi excuse. Naʻe ʻikai ke ha matapā ke u hū ki ai. Neongo mafatukituki mo e lele ʻa e Uniting pea mo e Metotisi ʻi he fakasōtoma, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā e Uēsiliana ʻi Nuʻusila, ʻAmelika, pea mo eni ke ke unga ki ai. Moʻoni e lau ʻa e punake, hola ki he fale ʻo vave. He ko eni ʻoku ou tala atu pē, hola ki he fale ʻo vave. Pea heʻikai ke ilifia e motuʻa ni hono tala e moʻoni ʻa e folofola. Hepelū vahe 4 veesi 12, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku moʻoni pea māsila ange ia he heletā. Heʻikai foʻi e motuʻa ni pea ʻoku ʻikai ke ilifia ha taha ke u tala e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u ilifia au. Naʻe moʻoni e malanga ʻa ʻeku kui, Faifekau Stephen Manoa, Fēpueli 1979 he Siasi ʻo ʻU. Kaveinga malanga: Ko e fuʻu heilala naʻe feinga Tāufaʻāhau ke fakaʻauha, ʻoku kei hulihuli pē. Ko e hulihuli eni e fuʻu heilala. Fakaʻauha ʻe Tāufaʻāhau, ʻaho 25 Sānuali 1837, ʻa e kotau ko Hule. Toe pē mei ai e kiʻi taʻahine taʻu 7, pea mo hono kiʻi tuongaʻane taʻu 4. Fotu pea mo Lataʻiāhea. Fanauʻi ʻe Fotu ʻa Taimani Fotu. Haʻu ai ʻa Nai Fotu. Haʻu ai ʻa ʻIta Fuatonga. Fanauʻi ʻe ʻIta Fuatonga ʻa Losa, tupu ai Kaupiliu. Fua ʻIteanga ʻi ʻapi, tupu ai Siua Kaihau Holani. Tuilefu, fanauʻi ʻa ʻAmelia, fanauʻi ʻe ʻAmelia ʻa Melino, fanauʻi ʻe Melino ʻa Fakahauvalu. Toe fanauʻi pē ʻe Tuilefu ʻa ʻAnalupe, fanauʻi ʻe ʻAnalupe ʻa Heti, fanauʻi ʻe Heti ʻa Sēmisi Lomu, fanauʻi ʻe Sēmisi Lomu ʻa Siona Lomu. Kae fanauʻi ʻe Hea ʻa Lilo, fanauʻi ʻe Lilo ʻa Maʻata, fanauʻi ʻe Maʻata ʻa Stephen Manoa, Siveni Manoa kia Lavinia, Lavinia kia Viliami ʻOfaingāue. Fakahauvalu, Viliami ʻOfaingāue, Siona Lomu, naʻe pōlepole ai ʻa e ʻOtu Tonga. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaili homau hako? Ke ʻi ai ha kau faifekau. Ke ʻi ai ha Siveni Manoa, ke ʻi ai ha Sele Manoa, Matealona Manoa, pea mo Viliami ʻOfaingāue. Ne teuʻi e motuʻa ko eni he ʻikai ke toe afe. Moʻoni e lau ʻa Maʻake, vahe 8 veesi 32 mo 37. Ko e hā e ʻaonga ke maʻu ʻe he tangata ʻa māmani kae mole hono laumālie? Meʻa ʻoku tau hē ai he ngaahi ʻaho ni, ko e ʻomai e koloa mo e vāhenga ʻo e kau faifekau ʻi he Uniting mo e Metotisi, pea ʻalu ai. Moʻoni e lau ʻa e punake. Ko e hā e ʻaonga ke ke maʻu e koloa kae fēfē ʻa e ʻaho ʻe taha? Ko hoʻo melie, ka ʻoku ke ʻilo nai ho ikuʻanga? Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tautautefito kiate koe, Faifekau Taliai Niumeitolu, kuo hilifaki e polokalama fakalaumālie ʻa e ʻOtua ʻiate koe. Ke aʻusia ʻe he tangata mo e fefine Uēsiliana e tāpuaki ko ia ʻa Sioli. Ke palōfisai homou ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine. Ko ʻetau fononga ki he laumālie, ʻoku ʻikai ke kau ha meʻa fakakakano ai. Lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Ko e ʻOtua ko e laumālie. Pea ko ia kotoa pē ʻe hū kiate ia, fai ʻi laumālie mo moʻoni. Fakaʻamu pē tangata mo e fefine Uēsiliana ke tau ʻā ʻo ʻilo e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua. He ʻikai ke tau fetaulaki mo e ʻOtua ʻi kakano, pe ko e meʻakai, pe ko e meʻa inu, kae fai ʻi laumālie. Ka lava ke tau aʻusia e tāpuaki ko ia. Tangata mo e fefine. Manatu ai ki he lea ʻa e faifekau, ka ko e kui eni ʻa e tangataʻeiki faifekau Pule Leʻoleʻo. ʻAho 24 ʻo Sune 1852, mōfia ʻa Niua. Pea tautoko mai e tangataʻeiki faifekau Siona Lātū, ʻo ne kalanga ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 1, neongo ʻe veteki homau fale fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka kuo mau ʻilo kuo ʻi ai he langi homau fale. Ko e langa ʻa Sihova, ko e langa he toʻukupu ʻo e tangata. Pea haʻu pē afi ʻo tuʻu mai, ʻo mate mai ki he tokotoko ʻo e tangataʻeiki ko eni. Fānau ia ʻe Sione ʻa Meleane. Fānau ʻe Meleane Sikipio. Fānau ʻe Sikipio ʻa Sāmiu. Fānau ʻe Sāmiu ʻa Manoa. Fānau ʻe Manoa Maʻu ʻa e faifekau Pule Leʻoleʻo, faifekau Siosifa Kolotimaʻu. Lahi ʻa Sione Lātū, hoko ʻa Sione Kauvaka. Fānau ʻe Sione Kauvaka ʻa Tēvita Lātū. Fānau ʻe Tēvita Lātū, fika ua haʻane fānau ʻa Siosaia Lātū, ko e kui ia ʻa e puleako ʻo Siaʻatoutai, faifekau Toketā Paula Ralph Lātū. Fika fā ʻo e fānau naʻe fakanofo ia ko e Tuʻihaʻangana Manuevaha. Fika nima hono tehina ko e tangataʻeiki ko Tuʻineau Lātū. Ko ʻene kiʻi finemotuʻa lahi ko Mele Katokakala Lātū Mokofisi, tupu ai e motuʻa ko eni. Fanongo pē ki he lea ʻa e faifekau. Tala tō e ʻofa ʻi ʻUtui. Tuku kau kiʻi kinikini atu e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e tala ia ʻo Haʻano. Haʻano Siʻi Fakalahi ki he lotu mo e ako. Ko e kamataʻanga ia ʻo e tui ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki pea meia Pita V. Ko Pita V tamai Haʻamoa, kae faʻē ko Litia ko e fefine Haʻano ia. Fanauʻi leva ʻe Pita V ʻa hono foha ko Paula V. Faifekau Paula V naʻa ne akoʻi ʻa Tāufaʻāhau ʻi he tohitohi pea mo e laukonga ʻi Tauakipulu. Pea fanauʻi ʻe Paula V ʻa hono foha ʻoku ui ko Pita V. Pea naʻe mali ʻa Pita V pea mo e ʻofefine ʻo Veʻehala ko Falepau, ʻo na fanauʻi ʻa Feleti, naʻe fakanofo ko Veʻehala, ʻo aʻu mai ki he Veʻehala ʻo e taimi ni. Tuʻihaʻangana Liufau ē, Liufau Havea ko hono foha ʻa Soatani Havea. ʻOfefine lahi ʻo Soatani Havea ʻa Sela. Naʻe mali pea mo Kepueli Faupula. Ko Kepueli ko ʻene tupuʻanga, ko ʻene faʻē ko Haliote. Tamai ko e fuʻu fisi ko Sele Faupula. Ko Haliote, ko ʻene tamai ko Kaufusi Haka, ko e tuongaʻane ia ʻo Litia, faʻē ʻa Pita V. Sela naʻe mali mo Kepueli, Naʻe fanauʻi ia ʻa Lopeti Faupula. Mali ʻa Lopeti Faupula pea mo ʻUngatotolo, fanauʻi ia ʻa Sau Faupula. Mali ʻa Sau pea mo ʻAsinate, fanauʻi ia ʻa e faifekau Haloti Faupula, Lopeti Faupula pea mo Maumi. Fika ua e fānau ʻa Mele Sesimoni Konisolo Havea, ʻa Tongi naʻe mali pea mo Sālesi Moimoi. Fika ua ʻOfa naʻe mali mo Mone, Tupua Tēvita Mone, tamai ʻa Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Mone. Ko e fika nima he fānau ʻa Sione Havea, Toketā ʻAmanaki Havea. Sela pea Paula pea Sālesi Manoa pea Tēvita. Haʻu ai ko e nusipepa ʻUngatea pea Toki ʻAmanaki. ʻOku vau ko eni kāinga. Soatami Havea ē ko hono tehina ia Fonua. Fanauʻi ʻe Fonua Sione Fonua. Fanauʻi ʻe Sione Fonua Lelea Fonua. Ko e palesiteni ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko hono foha eni ʻoku lolotonga palesiteni he taimi ni, Sēmisi Fonua. Foha eni ʻo ʻAmanaki ʻoku lolotonga ʻi he fohe ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Motuʻa ko eni ko e motuʻa taʻeʻiloa, ka naʻe tuifio pea fetuiaki e toto ke ʻaho pehē ni. Ke ʻikai ke u toe afe hono tala fekau ʻOtua. Neongo patepate hoku sino fakamāmani, ka ko e hū ki hēvani ʻa e laumālie. Ke ʻikai toe afe motuʻa ni. Ke ʻikai ke u toe afe. Tala e fekau ʻa e ʻOtua. Moʻoni e lau ʻa Sione Uēsilē. We do not preach to entertain people. We preach to warn people. ʻOua te tau kei malanga ke fakafiemālieʻi e kakai. Malanga ke fakatokanga ke fakamoʻui e kakai. ʻI he laumālie. Tali ai ni mo e tolu, ko e sōtia e tangata, ko e mahafu e tangata ʻoku tau pea lavea pea mate tangata. Ko e mahafu e ʻOtua folofola ʻoku tau pea moʻui e tangata. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu kau faifekau. Lea naʻa ku fai he uike kuo ua, he uike ua kuo hili pea naʻa ku lave ai ki he ongo faifekau ko eni. Talēkita Pule kae ʻumaʻā e Puleako Siaʻatoutai. ʻOmai he ʻOtua ke tau ko e kuonga eni fakamāʻopoʻopo kau faifekau. Tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 17, pehē mai naʻa ku ʻomai e fono mo e lao ʻia Mōsese, ka ko e moʻoni mo e ʻaloʻofa ʻia Sīsū. Kau faifekau, ka ʻoku mou lea ʻi he lao, pea hū mai e ʻaloʻofa. Ke ʻoua naʻa foki e sipi ʻoku ne ongoʻi ʻoku kafo hoʻo meʻa ʻoku fai. Hoko e kau faifekau ko e kau toketā, fai tafa hūfanga fakatapu. Ko e tafa e fakaʻotua, ka ne hili ko ia pea ke hanga tuituiʻi ke moʻui e lavea. Pea ko e kuonga e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻOtua heʻene kakai. Tangata mo e fefine Uēsiliana, pay attention. Nofo ke ke sio, ke ke ʻilo e anga e hū ʻa e fononga. He ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki Tonga. Ko e tonu e vaka Uēsiliana, ko ʻene tonu ʻia Tonga. Ko e tāpuaki e fonua ʻe makatuʻunga he loto fale Uēsiliana. Ko ʻene tonu ʻetau fakafeangai he ʻOtua, tonu e meʻa kotoa. Tuku hifo e lolo ʻo hēvani, pea ʻohake mo e lolo ʻa e fonua, pea ta tuʻumālie fakamāmani, mo tuʻumālie fakahēvani. Fakamālō lahi atu tali ai, faingamālie ʻoku ʻomai. ʻOatu e folofola kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ta hao ai kāinga, ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu. Lau e Tohi Tapu. Kapau ʻoku ʻi ai ha fanga vaka ʻoku ʻikai ke nau tui ki ha meʻa he Tohi Tapu, ʻoku ke anga tuʻu ki he ʻOtua. Ko e kāpasa ʻi heʻeta moʻui, meia Sēnesi kia Fakahā. Pea ʻoku ou kole atu toe vakavakaiʻi hoʻo fononga. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai te ke tui ki ai he loto he Tohi Tapu, ʻoku ou ʻofa atu ki ho laumālie. ʻOku ou ʻofa atu ki ho laumālie. Ko e motuʻa taʻeʻiloa eni ia. ʻE kei nofo pē motuʻa eni ia ko e kiʻi ʻasi. Ko e mahuʻinga e kiʻi ʻasi ko e fieheka ʻa e tamasiʻi ko Sīsū. Kiʻi ʻasi taʻeʻiloa ko eni. ʻOku moʻoni e lau ʻa Pete Tuʻila. Naʻe tuʻu ko e koma, kae hoko ʻo ʻiloa. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fai. Falala ki he ʻOtua, lau ʻene folofola ʻi he ʻaho pea mo e pō. Ka ke ʻilo ʻoku lea atu e ʻOtua he ko ʻene folofola ʻoku moʻui. Leveleva e fakamalanga ʻoku fai. Mālō, kole pē ke meʻa ki ʻolunga. Hivaʻi mai pē 448, tau loto lahi pē, maʻu pē hotau loto. ʻIkai foki ha tangata pe ko ha fefine ʻoku lelei, ko e ʻOtua pē ʻoku lelei. Ka ko e fakalotolahi ia, hivaʻi mai pē ngaahi veesi ai, pea hili pē ko ia pea tau lotu pē, tau fakamālō ki he ʻOtua. Ikuna, ikuna ka fakafoki pē ʻa e ngeia, ka mo e fakamālō, fakamālō pē kia Fotu. ʻA e tui ko e lea ʻa Fotu, ke lave ai pē, sai ke taʻe ke ʻatā ke tapului kita. Teʻeki au ke ai ka ko e feinga ʻo lea mai. Tokoni pē ki he ngāue, fai mai pē ʻa Hiva, ʻi he ko ia pē tau lotu, talu mai pē tau lotu. Toki fakaʻosi ai. Faifekau. ʻOua māfimafi ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ʻo tuku ke mau ikuna ʻa e ʻaho pea mo e houa. Ko ʻemau fakamālō ʻi hoʻo tokoni mo hoʻo tauhi ofi. Ko koe pē naʻe tataki, ko koe pē ʻoku mau fakaʻosi mo ia. Ke langilangiʻia ai pē ho huafa ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa. Ko e tāpuaki ia ʻo e ʻunuʻunu mai ʻa e ʻAfiona ke mau ō fakataha, he ko ʻemau fononga ʻakimautolu ki he poʻuli. Ka ʻi hoʻo tatala kiate kimautolu hoʻo folofola, ʻoku toki ʻā ai homau mata, ʻo mau ʻilo, tā ko Sīsū toetuʻu eni. ʻOku ʻi homau lotolotonga maʻu ai pē. Tuʻunga ia ʻoku mau loto lahi ai. Tuʻunga ia ʻoku mau tuʻu totonu ai. ʻIkai te mau ilifia pe te mau teteki ʻi he maluʻaki mai ʻa mate, he ʻemau ʻilo ʻoku tau kaungā fononga pē mo koe. ʻEiki, ko e tāpuaki ko ia kuo ikuna ai ʻa e ʻaho ni pea mo hono folofola. Lava e ngaahi fakatahaʻanga, mau mamata hake ki he ngaahi faiva pea mo e ngaahi action song ʻa e fānau. ʻOku nau fakamanatu kiate kimautolu ko e kau sōtia kimautolu ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau laka ki muʻa. Pea neongo ʻa ʻemau ngali tokosiʻi, ka ʻoku mau kau mo e ʻAfiona ʻe ikuna ia. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō kuo lava e teu kuo fai ʻe he kāinga Pulelaʻā, kae ʻumaʻā e siʻi kāingalotu mo e fakaongo, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē naʻa nau tokoni ʻo fai ʻa e teu ko eni. Pea mo e teu ʻa e tēpile ʻa e ʻAfiona, pea mau tō ʻinasi ʻi ho sino pea mo e taʻataʻa. Ko ia pē ia ʻa e ʻoho fononga feʻunga ke mau fononga mo ia. Fai homau toe ofongi ʻi he efiafi ko eni, ke mau tuʻu pē ʻo foki ki he ʻAfiona. He ko koe ia naʻe momoi ki ai he ʻuluaki fā. Tāpuaki ko ia ʻOtua ke toka mai ʻi he vahefonua, teu ʻa e ngaahi fononga ke fai ʻa e foki ki Pulisipeni mo Kuinisilani, kae ʻumaʻā ki Vikatōlia, ki Peefi, kae ʻumaʻā kinautolu ki Kenipela, pea mau fononga ai mo kimautolu ʻi he vāhenga Niu Sauele. ʻE ʻOtua, tau tākaua pē mo e ʻAfiona. He ka takimuʻa e ʻAfiona heʻikai hē homau fononga, te mau hao pea mei he kovi ʻo tō ki ha lelei ʻoku moʻoni. Fakamolemole ka ʻoku ʻi ai ha lakahala pe tōnounou, fakakakato pē pea mei he ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa e talēkita, pule ʻo e ngāue fakalaumālie kae ʻumaʻā siʻono hoa. Pehē ki he talēkita ʻo e ngaahi koloa mo e paʻanga ʻa e siasi. ʻA ia ʻi ha liu ki he fakatonga, ʻe ʻOtua, fakamalumalu muʻa ʻa e fononga ke hoko atu ʻa e fai fatongia. Tāpuekina mai ʻa e faifekau pule mālōlō vahefonua Tongatapu mo e hehenga ʻoku fai. Mau kole ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Pea tuku pē ʻOtua ke ke kau mai he taumuʻa mo e kaveinga. Fakaʻato e ngaahi meʻa kotoa pē ko e tangi ʻoku fai mei he ʻapi ko Nafualu. Tāpuaki, tāpuaki pea fakamonūʻia kimautolu. Ka ke ʻaofia he vaʻa hala fononga ka ʻi ai hamau foki. Telia ha fili pe tuʻutāmaki. Tuku ke mau malumalu atu ʻi he lalo kapakau malu ʻo e ʻAfiona. Mau maʻu ha mālōlō he pō ni. Fai ai pē homau fakafou. Sino, loto, ʻatamai pea mo homau ivi. Meʻa tēpū homau laumālie. Ko e lotu ia ʻoku mau fai atu tuʻunga ʻi ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, fakamālō atu kuo lava ʻetau fatongia, ko e lotu ē kuo fakahoko mai ʻe he Faifekau Pule Leʻoleʻo, ko ʻetau tūkunga pē ia ʻi he pō ni. Kole atu pē ke ʻoku ʻi ai pē fatongia eni ke fakaleleiʻi atu, koeʻuhi ko e miniti ko eni ʻa e fakatahaʻanga ʻa e vahefonua. Maʻu pē fatongia ko eni kuo tuku atu ki he kau faifekau. Pehē kiate kinautolu e kau setuata. ʻOku nau maʻu ʻa e ngaahi fatongia ko eni. ʻOku ʻi ai pē pea mo e kole mai ko e kī ʻoku mole heni. Tui pē ke mou siosio hifo. Kātaki pē ʻa e kau faikava mo ʻoange ki he tēpile ko eni muʻa. ʻOku ʻi ai pē pea mo kinautolu ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻatokoni, tānaki atu kimoutolu. Mo ʻoatu he tēpile, koeʻuhi mo ʻetau fānau. Ko e fakamāʻopoʻopo.